Ҫемье. Юратупа шанчӑклӑх уявне халалласа кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 7-мӗш, 8-мӗшӗсенче Шупашкар Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен килекен ӑмӑртуҫӑсене чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса йышӑнать. Чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса 3 тата ытларах ҫул ҫитмен ачасене ӳстерекен ҫемьесем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех усрава илнӗ пепкеллӗ ҫемьесен те пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче хӑйсене тӗрӗслеме май пур. Конкурс программи тӑватӑ тапхӑртан тӑрать. Тупӑшӑва хутшӑнакансен кӑсӑклӑ хӑйсем ҫинчен паллаштармалла, пултарулӑхпа палӑрмалла, культурӑпа таврапӗлӳ конкурсӗнче хӑйсене тӗрӗслемелле, конкурсҫӑсем пурӑнакан регион ҫинчен каласа памалла, пӗр-пӗрне ҫемье телейӗ, воспитанири вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштармалла. Тӑрӑхсенче хӑйсен ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ ӗнтӗ, тупӑшӑва 139 ҫын хутшӑнмалла. 14 ҫемье Атӑлҫири чи ӑнӑҫлӑ ҫемье пулнине кӑтартӗҫ. Чӑваш Республикин чысне Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Урхас Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Никитинсен Чучаковсен ҫемйи хӳтӗлет. Роман Владимировичпа Валерия Владимировна тӑватӑ ачана вӗрентсе, ӗҫе хӑнӑхтарса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисенчен пӗри ҫеҫ хӑйсен, ыттисене опекӑна илнӗ. Кунӗпех ача сасси, вӗсене тимлесе тӑни ывӑнтармасть. Тепӗр майлӑ, малалла пурӑнмалли кӑмӑла хӑпартать, тет мӑшӑр. Нумай ача ашшӗ пулмашкӑн мана йывӑр мар. Потому что манӑн мӑшӑр пур, вот юратнӑ мӑшӑр, поддержка пурри питӗ, питӗ аван, питӗ лайӑх. Нумай ача ашшӗ пулма, наоборот, питӗ весело, питӗ лайӑх. То есть эп ӗҫе каяп, Ӗҫре хамӑн ӗҫсе туса килеп, унта ман урӑхла атмосфера. Кунта киле килетӗн те, кашни ачи хӑйне май. Килен те ӗҫ пирки сан веҫех манса каятӑн эс. Эс полностью вӗсем ӑшне путатӑн та, хӗрачисем хӑйне май, вӗсем ыйтаҫ, калаҫаҫ, папа где был, как был, чё был. Калаҫатӑн вӗсемпе яланах, пӗтӗмпех обсуждать тӑвансем. Пӗр чарӑнми калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ. Паллах, ҫемьери юрату та вӑй-хӑват парса тӑрать. Хӗрарӑма кирлӗ чи пӗрремӗш юрату. Юрату пулсассӑн пӗтӗмпех пулать. Ачасене пӑхса тӑрсассӑн, ачасем вӗсем амӑшӗн мӗнле настроени пулсассӑн, мӗнле лайӑх настроени пулсассӑн, вӗсен настроени те пирӗнни пекех пулать. Вӗсем пӗтӗмпех пире пӑхаҫҫӗ. Эпир мӗнле вӗсем патне мӗнле эпир вӗсене пӑхатпӑр, вӗсем шӑп ҫавӑн пекех. Пирӗн настроени пур-тӑк, вӗсем настроени пур. Эпир юрлатпӑр-тӑк, вӗсем те юрлаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче тӑхӑр сехет ҫурра конкурса хутшӑнакансем тупӑшма пуҫлаҫҫӗ. Тепӗр кун вара Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 18 сехетре ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.